Sigue así. La onomatopeya de perezoso es... Muy bien, es silbido. Sigue así. El sonido que hace el topo se conoce como... Bien hecho, es rasguido. Sigue así. La onomatopeya de nutria se denomina... Genial, es chillido. Esta es fácil. El sonido que hace el delfín rosado se llama... Correcto, es chasquido.